una canción. ¿Qué pasa contigo? No jueguen Freddy Fride, satánico. No jueguen Freddy Fride, ni tampoco Fornite, porque eso es de diablo. Freddy Fride no jueguen más, porque le va a salir Satanás. Y el Minecraft está que llora. No, no jueguen más, eso no manos, porque le va a salir Satan. Freddy Fride no lo jueguen jamás. Ey, evangélica. ¡Satánico! ¡Corta!